A mí me encanta ese color naranja, Yolanda. Seguro que a Sandra también le gusta. Como seguro, hola Malen, hola, hola. Que a nuestros amigos que les gustan los perros grandes les va a encantar Tyson, este precioso y tranquilo en este momento ejemplar de boxer, que fijaros qué plácidamente está. Me lo has traído porque hace 15 días, ¿qué le hicisteis hace 15 pues días? Le sacamos una garrapata con mi chico, con una pinza de depilar, y se le ha quedado un bultito, una costrita. ¿Dónde estaba la garrapata? En la zona del cuello. Hola Tyson, vamos a ver tu cuello. Aquí se aprecia, le ha quedado como un pequeño bultito, una zona de inflamación, y se ve un puntito rojo. Un bultito que en unas semanas, 2-3 semanas, se suele poco a poco ir resolviendo. Pero si lo quisiésemos hacer perfectamente, lo que tendríamos que utilizar es una pinza específica para quitar garrapatas, que básicamente lo que hace es coge la garrapata de canto, ya sabéis que las garrapatas son muy aplanadas por un lado, se coge de canto y se da vueltas como si fuese un tornillo, sin apenas tirar. Y dando vueltas la garrapata sale con cabeza y todo, que es lo fundamental. Y otra cosa que me estabas comentando, aprovechando que tenemos a Tyson aquí plácidamente tumbado, es que le notáis aquí en la zona efectivamente, en la zona de la quilla, aquí en la zona del esternal, que tiene la piel como más roja, como más irritada, un poquito. Eso es. Yo en principio pensaba que era por... Vamos todos los días a la playa. Entonces, entre el agua salada, no sé, la arena, tal, a él le encanta revolcarse y demás. Pues, hombre, no sé. Podría tener algo que ver, pero realmente este tipo de eritemas, este tipo de lesiones de la piel en un perro que en este momento pues apreciamos que el resto está bien, que no tiene pulgas, no tiene parásitos externos, suele ser más frecuente que esté ligada a aspectos de la alimentación, porque hay cosas que los perros ingieren a través de la alimentación que no toleran bien. Y esto puede ser lo que está sucediendo y lo que le está dando a Tyson es enrojecimiento en su zona externa. Lo que vamos a hacer y te voy a recomendar es darle a Tyson durante los próximos 2 meses un alimento específicamente formulado para perros adultos como él con pieles sensibles. Estos alimentos tienen unas características que le van a venir muy bien a Tyson. La primera es que estos alimentos tienen unos niveles altos de ácidos grasos omega 3, que tienen un efecto antiinflamatorio importante y ayudan a que esos eritemas y enrojecimientos pues, se controlen de una manera natural. Otro aspecto importante que tienen estos alimentos es que tienen fuentes de proteína limitadas, y el tener una fuente de proteína bien controlada, en este caso el salmón, ayuda a que la dieta se tolere mucho mejor y no haya apenas reacciones cutáneas con este tipo de alimentación. Y si además a esto le añadimos que tienen altos niveles de antioxidantes como vitamina E y C, pues tenemos que el pelo, la piel y su estado en general pues será óptimo. Tú sigue llevándole a la playa y dejándole que se bañe en el mar, que eso le va a venir muy bien. Protégele bien contra parásitos externos, pulgas, garrapatas, y nos vemos dentro de un par de meses. ¿Te parece bien? Perfecto. Bueno, pues muchas gracias por venir aquí con Tyson. Y ahora vamos con Yolanda, nuestra fantástica presentadora, que nos va a sorprender con una de sus creaciones.